Jotana lamsogo tini chung nalainyai BA first semester ni kok borok major paper 2 ni topic Dongoino Ringdi ni je 12 marks tongmani amano chung tamo nailainai naro ani channel lo katalangi tonghaike ani o chikon sa kok borok ST YouTube channel no kisa subscribe te like bo khlai dibaidi tamoni hingke ang noro bagai oma hai video to bukhaike noro puila no buni selai sakang notification mana tei ge fade chung bisile dauni chini video changlai sinai tabuk video changlani dige thangai tongo Firok mungani Dongoino Ringdi Koklopni sinai wngkha sikrung bongsi thakur bini soimung Amarendra Deborma bo khumpai baroro kereng kothoma no rugui Dongoino Ringdi kothoma no silangkha kok borok kok rubai ni laiboma no luko kok rubai kusung kusung bisi swkang khuk bai khuk sajagui phaijak kereng kothomani bising kaisa kerang kothoma wngkha khumpai baroro kereng kothoma bisi kutukma swkang tipra hodao luko kok rubai kereng kothoma khuk bai khuk sajago tei phurungjago khumpai baroro tei kereng kothoma no kitingui Dongoino Ringdi koklop tabo ke amoni yakolot amoni tabo page filnai dimini tabo ke tongo sijakha o kereng kothoma bibi bai hanok khoroknoi ni langma no rwgui kothoma o kothoma bibi raima tei hanok sorma borok bukhungnui no sal burum burum chai thangnani bagui huk khlaijago bupha gami kotor ni ochai buma juglia wngma bai nukhungni bagui borok khir khir wngui manya haini bagui nukhungni samung bwrui bwsa rokno samung ma khlaijago phiaba hugo samung tangthani borokni lelak thai kaham gairing kwrui wngma bai belai kheno birman bwrui bwsa wngma bai borok gairing tangui manya salsa nobar watui simia wngui bibi swmai tangkha je gairing khungsa tangui rwnai bonono ani sai hinui gosinai abo ani sai hinui maninai abo samani yagulo garing nok garing tangjak manikha haikhe kok rwma tei raima gairing tangui rwnai tabo ke tai kisa next o tongo amoni je chini to paya khopni 12 marks tingeba tabo ke tongo je gairing je tangri pekha do mane tamoni saka bo kok saka bo amake swmai tangkha ano je gairing tangui rwnai bono no ani sai hinui gosinai hinui bo saming swmai tangkha tabo ke tongo naidi tangui rimani yagulo chibuk musle sai chibuk musle no saima songkha abo haikhe sal kisa tongmani yagulo bufa saimanui salsa sormani khuktui ring riwui o chibuk no butharkha khumpai barorok o kereng kothoma traima bwsai no butharjak saimanui bobo saini logi thangna bagui twisao kabui raima bai sormani kothoma sana tongkhe o kok kubui wngsitong ba wngthong hinui rwjapkha totara jora twi lomkha telelelia dongole kisa nasingradi rwchapmungni logi no baithang no twi longmui kulugui thangkha o kothoma tabuk bo khuk bai khuk sajagui tongo swinai o kereng kothoma o bukhuknui belai no birma no kwlaijak hingkai phuro sakchukya gairing tangui o gairing ni bagui raima sakni tabukhe amoni yagulo tongo je bini bogoso o bini bogoso no bo tabuk pura paithakjara nailainai chwng paithakjara naimani yagulo video sajak khe like kisari to tei channel no subscribe bo khlai baidi hingke tabukhe tamo raima sakni je tongmani paikhe sakni paikhe dukhu no pogrina ni bagui nukhung makha kha tomung bo hotani mokol halok saya
chibuk mosla phano bai tongoi hingkhe komorui ma thango. Swinai tabuk bo tipra hodao raima sorma bukhuk nini langmani kokthoma hai borok tongo hingkhe tongnai bagui mane tongthanani bagui ba tongthaini bagui. Hingkhe video no bahai ongjaka video sajak khe ba like kisa khai ridi tei channel no bo subscribe khlai ribadi tei video no kwbangma jaga o bo share bo kisa khlai ribadi. Jotono hambai norok bagui ang teibo kwbangma next video tui fenai norok kisa comment bo khlai ribadi.